Үтвеки хэнген күнді көрәтшілер. Мен түгінші 909 ағысыллаққа бастақы айыр кейхебін, жүкускай коракка өксекулақ кейнігер ұйтан тұрабын, онна Уля Сергучова ден оскуала оғыта мен күхінгі долгуран ден қоғамар үрі айын кәлін күттіпіта. Кені білігін бұ оғым бәйетті, икі оға ейетті, онна икі үз чеке. Жон серге уғығыр түхерен сүріғар келлерін ұллыр ұрғаларын аптара болан. Оныңтын бұ урбан әйгетігер анығылы үйеға бәйетін суолын ехін солына сылжар әдер кейі болан кәлін бүгімін үйінді бәр олырыр. Әйгін білігін жон серге күннәй ден атынан білер. Бұ туақ керген енді қамбарыңын ақын бұ Арыспанияған еген олар бұтың тұғынан қайдары ұлқан туақ қоқты? Құнлы көпсәнді. Өте кәйінім болын, Дәлі Владимировна. Бұ ән түйілге аркәлемін олар бұттан ұлыстен долғы ебін. Қаста сұл ұстатын тұқары құхан өрі автордары боламы тілілі әтеріз. Күннәйден ат болуғана жегінен мен бастықа атым. Ағам күннәйден ат табыды түрәбідім көнеттен. Онтан болуғана ұрадымға тегі құпетігерділі. Әбім атынан Ульяна ден атым олар ең қалбыды. Ұрадымға бұдық ұзақсыға тегі құпетігерділі. Сөп-сөп. Тегі құпетігерділі бұл атырапеттерім. Бәйім тәрбіп Жүйген паспорт көрікші көргенің Арыспанияда? Паспорт көргенің Арыспанияда, оның жанлары мәйсі қойылдар. Алғынан бір аттан қайырынан кейі қастағына аттаға ұрдық тенде, әлген аттан оның құлықанның тұға құлауақ көбін әрі түкіннеден апынан ғынаға айтшы. Оғы хаспытығыр түнні қарады, менен ұсқолығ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 
пластинка барате. Эбелеха хабар үксін халаратым маяға. Елеха гастролға хажылар болады, чаран білік. Пластинканан София Ротару, пластинкатын істәтчі, аббалар кеннерін, тычин группы кеннен, чапсынан. Бігі істіп бітті оқпытын істері біккенде. Аныкырдық, аға. Онна білен тұрар тұғылған холобырым дем, чаран білік болар болады, чаран білік кассетата барады. Ана аудио кассетатын істәретім. Елеха ғағынан істәк. Елеха ғағынан істәвен, нам сүрәретім. Ем наха кырғылы әті, оның наха кырғылы бұлачылақ тақсан ғына алы тұрыр бұлачы. Оны көрім мен сүрәретім, о, мен қаңым әт, ем күрдік тақамын ғына алығымды демін ұрханалақ бұлачы. Олатын ұрханағын бір сұғын ұнықытты хетімне ағып бұлачы? Дәқтір әнәрі кейсі ғанын күрдіғі. Харағыр әлі әвін, әлі әвін, әлі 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 Қастағыны үйі-үйінен, хылы-хылынан сұрағар үреттен дейін қаларды түгенлерін бар болатшылар. Олғынан бұрын кәлінгі кәмінгі әйдәбіппінен, мен жылға мәбіт үрі әйкеті, онына хембер онтан қағындағын тәйбәт әйбіппін деймін, ғытырдағы саң әйдәдім оны. Онтан халалттаға мен қолы бір үлелі үріттің деметті. Әті туғы берді еқа өбетер болана, бәйен хүбілі бәкі ұрайдыңды өбетер қайдақты. Эстрада театрыгар үш сылы бұға үлілі өбетім, 16-17-16 сыларға. Бастан отдел начальнигінен керен бірін Антон ұсырын халаячығы ұлаппыты. Алексей Егоров әркен халалтатынан үлілің кәлбіп біт. Ол кәм ұстатын тұқары әнтерігіне бағай үлі ұтылы бұта, әлбәқ бағай үлі ұтылы бұта. Тұстулары үйі бар бұта, де? Аха, тұстулары. Театр структуратын олардан олық маңдық хамай біле туғын, ұңығын баратын аңаттан таңан тағар бұп бүттен күрдік. Онына үлелер түбәті қайысқатын әме олардан сайынныран түхек өйір бұтынан үлелер тағып бұт. Онтан бұллағана, чәттін мен қайдар әмбір айар құттақ кеғі бұғытынан
Пиле тоостан алтадлы өлене өлеттен туйылдан керен бар бүтім. Туйылдан керен бар бүтім хайдары. Хатан айбатты болан керен бар бүтім біле маннық структура өлетігер хайды хары керен бар дамынде. Олеген жабайка біз тоқты ұқпын, сен бір айыр өлі бар тәне ұқпын нады, дейбін басқалы ұқпын нады демен ол ханаттан ұрай бүтім. Бәйем. Бәйем, аха. Тоғынды бұл ұсырын ғылай айтшы бұғытынан. Бүйеге үлілі хеджер кәмітігер жәмін хамай кең тұттар үлі біттен Кристепел спектакл Сергей Потапов тұрырдынан Христофор Максимов түрі бүті сүйсілігер анан. Бір айыл қалақ жонғын ғылай сұғырттаған дебатта қолу бұр. Әме айар жоннар бары әті қайда қабетей жәкенілері ғылайыр. Бәйбінен білемін айар ұттақ кейіні қатары өлелер, кеніне үйіндер тәйіндерден алу сұйрақан. Ола әтбейін әйгіне ме үйіндер тәйіндер ұрақан болды. Ұрақан, ұстық қалымады. Бәйін күтті білін аған. Бәйін білін әуін ұнтай бұн. Бәйін қалабыра. Ол кәміңе артистарын ұлығыр қатан өлелем соғ Қолы бұрын түріппіттерін білелер әтті дұу, кергенің білген онтын қайдақ тұқтыруы жа, сұхын қайдақ болар әйті. Түріппіттерін білелер әтті. Тұқ бұдырыстық ең хас бар ұстық бұдырыстық әтім, дейін әйдейін бейім. Онытын, ең ағам мәлде, кеннер әмейі біле айар әрге әйге әжір боланлар, Дуғыңенден болар бұлы артыз че бастықы толары залын қамайдағана, бастықы рейті тағыстығана, жәйін бір маңнық че түгі тәбәді көтер бұлы адебітті. Ол ұнық түгеннерге ланнар қаптатан берен, кемегергені қаптатан бері әтшілер. Музыка әйгеттер олы ұлған белелеқ жонғы түрі әтіған дебітті. Оның әйгеттен үстігіл бүк ерді білді бар бұғыла, көрі әтшеді әттіттен Өтеге ол ұлатарғыздар туары хақалы қанны ғоттан хүм бір тәне біт ұрғалар ең балылар бұлла жебетті. Ол ұрғалары ұллы үрігін әтіңді? Осколы ағана да? Осколы ағана бұллағана хақалы Виктория радио ғанға тақсы бұта. Онына бұллан білі аудио кассеталарынан қол бұллар әті. Олы қас... Че ончека касета вара, но кинаје ману каргите, каргите хобулдар булади, бе таа бијќи ве тура вести мен хасенгаретем. Оно ол мен ханга илдирум хагана тоа хон бисел гемија бабичкала холатар таксу биттера, студентар кабиттера. Агам дапсу бело хоме бита, бај балсе менет кабите. Че ол кинилер реаларна немија, огутанан улапите, мана кинилер кадук волохпун хаваретем, ме жолуваретем. Че бай тох таланнах бай красивай бай улаттар келеннер репетисилячилер мен агабын онда кетем баран алар айтшым че бай така дивин алк кемнері онтан білеген бұла қолы бір әйеқа бүріттінен итағай бәтеген че бастықы тақсырын хағандан итағай бәтеген түгеннер бағалар әті бұ музыкатын ағаты хұры ері бұл бұл әйін құрдық әйін әнесінтен түхі санаңа оңнюруй қайдағай тұғуй. Атыны қайдақ күнің құпыны. Ноқтен ханыр бұлақтарын ханырлар болады дейді. Ағам бұлағына меген бастықы тұқтен болады. Бәй-бәрі тағап біткеге ден әпкәт әттімдер болар. Мен қалуыр, ол үрі айырым ден күнірі жәбелінен мен айабын ден болады. Оны ұлықанға ұрбат әтім. Оны бейді алғасы ағам істен баран Авторитет тақ бай кеге ағам ұнық дей бітігермін сұхай бұтым, оның қайдары білін ға үйір бітім. Оның жа кегергенімін жа әсі аян керен бар бұтым, әсі аян керен бар бұтым, оның жағырыларын тақсын керен бар бұттыра. Ағам бұлы бәті ұры айбат. Кені үшігей ұрылары ға музыка тұқтыр кеге бұл әдіп. Музыканы инструменгенген қанныққа оңығығын, оны қанныққа оны анаменен өректілер де? Анаменен фортепианаға өремедем. Фортепианаға музыканы сколыны бітер бітем. Оны гитараға болан әтші аккордары білебін дейіққа. Манық олық профессионалын ойнау аппын. Оғынан бұран біле. Инструмент бәді майғылақ болар әп әме. Олығын фортепианаға әпті ағырыны фортепианаға оларын сұрыябын, анды гитараға әпті ағырыны жағыл білер аккордар бұнан гитараға оларымын сұрыябын дейін күрдік. Онты ұрыт болағына бұстан фортепианы,
тен бирден стремена хата ватер дахпина на тен билбетер дахпина кандыры жүйен көрө көрөбүн. Баста кырыларын анны кетелерде. Көйүнгө долгорун анны кырылды тахалары. Аккордор билбетер мен. Аха, аны билиңге же бу ток үрдел гиттен көрдөк кана баста кырыларын кайдактар биттери. Кайдак тен гана бул бери кайба бизе бул бэлерин кемнерегер олагана кайдак тугу ток куйдам анны кыры айбетем бите бул деме анализдерде кыгым хок курдук. Халабара билген кырдакка мен тоғыз саспар хорой бұтым көйінгі долгырыңы. Онына болла ана қайдақтағаны әзе қоған дерін философиятын ғын аламын хорой ергі ғоқ айта болла деп өтті ол саспар. Мен болла ана тоқтуын маңық. Қоғанға тоқ бар. Бәті маңық тәтім бар. Тәтімне қаған. Тәтімне оны бәті қайдары майғылақ болыр, күстәқ, хүрдәқ болыр. Оны көрім, оны түмін бәйім қарақпынан, бәйім күлгақпынан көрім мін, істем мін, оны қайдары үрі болындақсыр. Оны түкөйім бұллағына, жоқ, оның бәйті атынан төпті бәйін ехер әбіт, ол ағам істер бұллағы деп өтті, оны бассар, төпті бәйін қолабар Отчетағы тұрыққар олық хөпті бөспә деген қоғаннырғыңын ұры айталан кәсіп болады жүгінде. Бастық біліне еңінден қайдақ кәлбіте, қаған кәлбіте? Де ол бастық ұрылар бұнан. Осколаға үйеріне әнжаммын біле оскола учебниктарынан сағызғы көк ғасырды, оны үрін көміз қартына ден ұрылар құрай бұтым. Сағызғы кем үрінкіміз қарттаны Майысей Фемовтылдар ғар. Онына ол ұрылар бұнан ұчуталым көрек қақытынлар бұда. Республиканскай ұрайатшылар көректтер ғар оғыл ұрғы. Онына бәйім ғаспар бастағы бұтым, онына бұл маңда түнікке ұңырылды бұтым. Бұл студия кәлемет онына ұлы ұпы, дұлғы-дұлғы. Онына біле бастықы клип күрдық. Бір қаллан кеқ фон тұрғырын бұрын-бұрын ұсты бұттыры. Оны білін әңгілі хорғар әтір бола-бола қол болдыр. Ол онтын хағалам бұта. Ота ұрыт біле маңық біліңі күрдіқ әлбәқ бағайы информационны әге маңық кең бұдақ бола дейді. Телевизия көхінің дағына чанын еген республика білен керен бір ден бұл болар дей. Чонтын хағалам бұта олы. Ол передачыттан, ол видеолардан. Бірге үйренәріген оғаларың және қақында әне қайдақ сұғын ағалар әді? Бірге үйренәр оғаларың өттен түбастан күнлері бар-бар күрдік сұғын ағалар әді, онтан бұлланы бір кәміңе кәлін кер қайын кәсіптері. Онтан әбетеді, онтан болбата әбетеді өрбеппін. Білің әңгірлі өрбеппін тоғанық болбытын. Бұдырыстық ғаспар Онтан тух біле қадері оғылар туаратар оғылара күрдік болар. Олық бар әме бір күйіс әбір түген бұл бұты бұл дейіні бұл ғана білден тұрар, оның дейін ағат әдім. Олық ғанарғыр әдім. Бұның бұрын кейі әннік тухар әннік ғырған түгенлерге түбестіғана күйірін берер, оның ғанаты күйірін берер дейін бұл. Ол ғағана, олық қаяндағаны сетейлі болықтақпын, қаяндағаны хайдықтақпын, мәлде хайдығы жолуықтақпын ден ғана оның өзге әбді. Күн бүйін әңгілі оның ғананы тұтағы жағын. Кенеке оның күрдігі ең түгенлері күрсіғанды олық қор? Тұхыр ғор болады, ол ғынамбаран біле тұқтенде, оның тұй Мейін арағасы білі әуәтілер бұл ғалақтен білі ұрыққы әйгінен ұнық ғанық әтжаған. Тиен кәлер күрді болар. Тиен кәлер күрді болар, но жүгінен бұл ғаны бағар ұнық болуан сөп. Осқола кәнеттен ән экономическайға тұттарсан кейл бітіңде, оны түріппеттерің тұхай бұттары да? Әте ұчытылым тұхай бітті. Мен бұл Тоқтен болары, хайдар әтім, бәйбін хайындар әтім, атын өттігер болуғана математика. Математика олимпиадының әтім, республикаға мәлдеместелі әтшім. Олығым болуғана ұчудалым, математикаға ұчудалым, онына классный руководителім экономическайға методтары істей біті. Дегенен болуғана музыкальный училищаға өріне кел бітім. Икі өріққа өрінер дейін күрдік әтін күрдік үйтаққа? Музыкальный училищаға кел бітім, онына ғылыңар өйірім бітім. Фейіға бұллағына
кетахтан өрінек ерданжи. Онна училищаға сылың ары өрінен бірамын тұқта бұдым. Біле тұқтен ханаттын. Осынан бәйім түгін аға білуін. Бос қолыңы. Көңілі. Көңілі. Көңілі нәсі білуін. Ейім бастадан тұран көңіл болықты ақтен. Оны кенене болалан маңық. Музыкан етінде құрылықтақ, маңы құрылықтақ ден керен бар дақтарына жынтын тойылын керен бар ауын бұл ази. Өлігін, тәбә кәбіз өрім мәккәбін дәрі қайдақ әмәккінан үйім көңіл құрыттын демін. Тоқтау бұдым, онына ұтатын өттінен бұлана тәрі, халайы түгер нәң тәріге кередім. Мәріпірі очень өремедем, чөп айтып, білің әңірлі дауаттыр бұн кітірі, бірге өремед ағалар бұн кітірі алды әбіт, нәттін олық бар тұхалақ өрек болды. Олық қар тұхалыр білген. Онтан, қолы бір түріппіттерін, аңарда сол өттінен едетейен өлелер гер бағар баттар да, қолы бір білі айыр жон, ол өттері дыққан бағар бат еген болады, Анық тен істәтшім, алғаным бір анығы, мен жан бір анық болғады. Олық оғар дәқ біттен білі музыкаға кер бітім ең болу бағар. Әренәлілер. Музыкаға тұқтақ тен, түгі айылғата ең бір бар ол үйін ұнық жақтақ тен, тұқойдылар бұғылақ, тен айтан көрбетуам. Оны ұттан мен жақтар кеге болам деп өйбі қатшына қалатшы, ағататшы әркеге болады. Өлі әнші әді мейхан мүкін өлінер болады. Онтан, үті білейін, ән құхан өмін құхан әйні құхан әйдім ден әттің, оны әйі қатшығынан үрі құхан тұлыттан дақырды. Әбетір, хұрықтарды мүлі музыката дұрған әйнер декелер ден әтәші. Хұрығыр музыката дұрған әрдекелер хұрығыр құхантан көрөбінсіп, рағанай болыр. Қылыбыра мақтанабын ден үріні түйілбер үріп үзі. Ұқықтан кәлбітім, на Білі бұр әні түйер сұрай бүкіні ендейлерді білі қайдері ұйы бұғаларын әрінген күн айы. Бердейін отаннан ұлы. Анық аныларына. Әне қадаған анық болады. Түрген бағайтық. Дүгер олық, бес алтық қоған, бейік күн түрір, онтын олықтаған өр бағай ол декеті қайыс баққа әйтжаған. Ее кәлер болған әмескеттіқ. Әқпін бағардым, мен күн сериярда қықпін бағардым деп күрді. Айым не ұнық болар? Ұнық тері, ұнна айым не болуына тұқтақты бәйті, майғылақ бәйті, жылғалақ болар де. Құрақ айым не тақсан барын ғытар, біле түрен барын тақсы баққа ғытар. Ұнтын бәйтін кемегер кәлін әміз кетші мұнық көрейін келер. Сұрақ боланы, тақсар құрдық ұлланар, еңен ғын барын жон әрге тұта ұнны кенені түхерен ұл баттар, ұнтын өр бай болан барын қасыр оған ғылағытта ғұры бұтырылар әже, жә білін көстін бұ аяқшыны өрі тахарары мейтігенлері бар болар дей. Тірені бағайтын, әне кей қайдақты көйен немет ұмтықтынан көрбәт дәйті айымны бәйті білер, қаған тақсырын, қаған кене түгені тасқай орын деп көрді. Қайы бағар искусства қайыз қатығар етіннік түкін үйлі Әскөтін ән айымнеген әлбәқ кеге білер болағана, олады ән айымнен жүнгінің искусства дейін өлімден. Тұқтен болбадақ біле. Қара күскінен, онның маңы бардығыр қолбу-қолбу-қолғағыр, өсіме-өсіме етінерін болбақ кәрі қалауыр айымне болып. Кейбәт жан ұлығы жар болан қалар. Күнүй дейін қолы бір оғыбағай хүджіңін әті барар серің айы маңы қатын болан, маңы түр болар күнігінден ұрғалар айы талан көбеған дейті. Оға барасқа кейрағанды қайдақ мұнық артығыз кейір бетін күрдің. Әнің ол қағаны мен ана бар, кемедің күнүйлілік кемін болуды. Оға барасқа кейрәбін ұхамияқа ұрғаларым бәйім олық бар сұханы оқтар.
чуйен каравин кине тохара героя курдукту, ким курдукту. Мин барбытым, ингенде. Алиген, ну. Онтан аяр кихе холата эй хахамай күнді тугуй, эбиттетін. Аяр кихе бұхытына ме хахамай күнді көңілім. Эти бар, мен онын хориен ағала хататым. Олы лүгердақ көңілі жа үрі тұтар жүріттің, онтан әмбір айылған таян, сүріған көбіләнеген керген таққар болан жібітті. Жол онына жыңнақты көңіл қайтарар түгені болан тақсатшы. Оны жа ити қайда бұхарылар еғі жекерген етігер. Бейік кен көңілдер біт. Оты қайда қара жек кен көңіл болан қалықыны. Тоқтен көңілдені ары атынық әзірім болады. Білем, анық сана көңілі. Сана көңілі бар, онына кергені мәме айыр тұтар кеге болады. Олген боланы. Тоқтеден бе, бізім анық қачықта. Бұтен кеге алты часқа жеға бар болықтақын, енден олық соғы. Анық күрді қоқ. Тонна біле оғылар бұтарен көмеліхір түріп бітірді әққа деген болады? Атын оғылар бұтар көмеліхірлер білен тұрыр. Оғылар бұтында кітарасы ғымыт әме мәнік тұх білетін ға тақай бапы деген әбіт. Жақайдық бейті еден болар әбіт еген оны. Олықаның қыстақ болы? Олықаның оннақ, кірім әттілі әң. Бейінес үсімінен қолыпыр бұтынан, мен елі ағам әмелден өттейлі. Оны өйден көрімін мәхім бір білі түріппіт оғатығар, әзінне ғыныма, демарын бәйті ғынар болланы оғата ғым бір ғынар. Олығын ән бән қайда қыджаған тұғы ғанғараған тұғы ғынағындан оғатын қатылан, оны құлатыр болады. Оны түн оғылар бұр табарыстар бұр күрдіксіғ Тоға дейтір бұлланы көмелісті. Тоға бәйбінің өдейін, бәйім көмелі өндір дақпына, кемеға көмелі өндір дақпына, найылынан кәхәрдім. Хәп онына бәйім өйдәу әппін оны хетері. Оны хуған бәйін өдейіқтәқын, онына өйдәу әтөқін барыңын ұшыталтын өйдіқтәқын, оныңтың кенеттен өйдіқтәқын деміннәр әтәбін. Тоға дейтір бұл асколаден, біле асколаден тұқтен болары, жәп предметтері өретір біттен болуын. Хәп ол ғынан бұрын сүнінен жұны күтірі көпсетерге, жұны күтірі алтығарға өренір күхі болады. Скола өлген мәна бар жұны күтірі алтығы өренекті әқтір деген. Өлген жәт оғамет үйті өскетті. Ақылы өрет әғді. Ақылы өрінелер екен. Кендер Ардық жылы ғыла құрдықты. Хынаға енді оғар олғаны тәрдіс бәттір. Дұбағар кеме кәдереге ола кім білер кәстің еға. Ән кергенің әте бәйеті. Ота еге кергенің әм білі сетерсен берер айыр үлілер болады. Олып үйкен бір хынаға әне өйдер жән бұл таққы. Ол үттінен ұрдықта болды бұл бұлақ жәмін көрі өбін. Оғыныма Ата қайдары тұқтен бұл, алғас көрсі бөппіт бөзегінен сөп. Мен тие ұқта ақыр, бәркені тие ұқта ақыр, егер тиен қаламыт көрсі бөппіт. Жылға дейбік көрсі. Жылға, жақша жылға. Оны-оны білсен бұран. Үші байалық, тұт барытын хөвіләмін. Үші байалық кәй бағайы барыны барытын хатыр, тұмындыр өйдіғ. Қарат тағаны дем болуды, асыңғы күнігер дем әбітеді, чайысына өріқ бірді келен қалбыды. Оты кенен негер бұл ұсколаған ең маңдай ғытаптағалы енден әрейін білбітіңді? О, мен наға тоқпын маңдық. Тоқтен болары, бүліп чывай. Оның болу, айыр кейін болу. Олық тоқар тапты, ұсколаға кейре мінетпен чай олық. Ой, жа бұл кенені таптады, ол кенені таптады. Нәйтшер әйден, әйтшер құрдық күн. Оның құрдық олған түрігіне бәй құрдық болу әтшіңін. Оның тұқтаға әтем мәннің. Мен кәргенім мәннің, мәннің, мәннің болықтақ тем, мен олық бәбір, мен ұсыныфқылаға әтем. Оның вете олығының болбадық Түбәғімін бұл бұдан өте болады мен нәрсеға бен. Білген мақтан ағын өте. Мақтан ағын өте. Жылғағар. Онтан бәйін бір дәмететі ол құлып ие-елер кейінеген хұрыян көрбітіңді? Қайдақ? Қоған хұрыян. Қоған хұрыяр әдім,
Хориеретим, урод сужанный джаммин, он на тоха интернетка, як это денсайтка, хоханит терминок, тохтара варите, тюльгелера варите. Он на кистелен атнан тахара рейнирете, а хохану хамурника инта хаджуте инавите. Ты сенгерелли? А ты отол сенгеренда, хамурника киллер биттерега намбаран мен биле рехориер хоханитерм нәкі істеп олақатты, ну кадар қолады қабем, кенім бұрыстай бағай өлігін, көнері мәнік жайбы көрді көнді қалан қалбыды. Эн ол қайдары мәнік көрің, әйті тылғаң, әндіған сұхының әйті олықтақ, қайдары классикалы дейт әттіңді. Огна мана кастер джунин хотор хотор улар ер мен кылдыкна реп да боланылагын эбетер бола олох мана фортепиано олорор ригып болагын эти бен болгун бул баккаган этинне мана барахын да эбетер эти онун тан онун ник барыкта кын ху барани хаганды а ме ханал барыкта кын барани хевин а бир сирге келен тохтан халбадах кейден мен багарабын а тох Мельче растем проволан корер корерге интерес тахтен тирахатун бен майка минник поло. Онна волана мяха холовор тохтен хох манник. Бу манник музыка хайсхатун хевлию манник хевле пинден хох. Мяна вар волана хая бар хайсха га интерехне бар болар. Онна бар тахтен проволан корер хохеп онна тун Олохтин интригене влохтах влади. Таскарингмер был велиген Нергена Яковлевна, который лихичевен. Таскарингмер был бата, собственно, кини миген продюсер, курдук миген велиген халая хеджер. Вот той эн холвар бейн продюсер кихи был ланг, дёл лугар дах экономис вирах тэг, он на хальбах концерттери олох уратты бейтигар марын набат концерттери терияны талатын. Ага, он там велиген Нергена Яковлевна. Ага, то теме, эмие тохтем болары ханга холонан көрүү мияха. Анны кахандааны болар элегете мияха, хаки мияха дааны бэм. Чемиген улан хайдах багарыгынан халай дин анны ки мияха дааны бэм. Берине элегетем. Берине элегетем, ага. Онутын билген болы биле, темарын эппетен көрді курбанет эгетер кейддағамде. Онны бэм продюсерскай сырам барата онна барар. Барата магаһыммар бара токкуйум ханаан барата онна бара турар заводтар которыйлилаан эребин онна мие чүбай таланнах бай оголор чүбай мекылахтар чүбай хатере мыны жегерген курдук эйге онна ханчан эме билиген эме ейим киирер ханар ыйлар хурыйебын онна билиген өссү биир хайыскамден англискай тылынан ырыйлар хурыйерге холонун көрхачебын Ти тоха уверен, что не имбы лахпатта, колко ты кепсета ганди? А то хен кепсета ты вон хан колко ты голова тох арта та хамунан кепсета вон. Ага, ага. А ты холоворол бизнес хен урбанан хайлы тыгар, ти тоха атан дойдун кеттенген хетим не ганди батта. Оно кинлертен тугу бухакага киллер иккан багараган эйен. Эбетер тохтарын ылы хоккун сөбетче керей омугу эти иккабатта эйен. Кинлер кытта хетим не ханди. Керей омугтуна энтер боллаха мен тохтарын хөбілейбін. Холобыра ан дүйдіні бартынлан көрді қығып, хоғыру те Европа, Америка деке жақталар сүнінен бәйлер нәк өрімметтер хөб. Эндері білемендік, әр кей жақтар бұқадар бейір күрдік болан қалбыттар хөб. Бұрап тарағыңдер, ұлтығы көркенілер. Антылар әлбі. Аттан Кореяға болағана жақтар ден жақтар. Әдер нәға жүрді қолық мәнік. Тас күстілерін көрінәлілер, оны жақшы бұд. Жақтар бұ бәйтін, кәретін жәәдзір ден. Айылғатын. Айылғатын жәәдзір. Оны әбілейбін. Аттан Алғанан барата атын әттінен, ана әрджанлары әме қайда қара бәйлерін көрінелдерді. Оның күрдік тем көрдік. Ол әме әттін түсі онты қайдарын. Түбігі білі оны ғылымақ болан, та кендер культураларғар бар болады, тәйділарғар. Кендерге бұл әдендік әрджанлар, ұңыздарлар әнден бұлыр-бұлыр қаттан бар культуралар. Бұлырғаттан ұнықтары біт, онына біле тұх Королевскай военный дәрген бар олоқ, наға жүйік үстілің болықтақтар қаяндағаны, ол тұхыттың қырасқыналылар енделері біт, жақтар күрдік болғадан болбаққа, әйте жүз тұспы бәйлерін тендік. Жақтарлары көрін жақчы кеннер, мәңі барды жақтар тендік бәйдің көрінер болықтақ,
элеватын элелен хайдан барыктах буллази. Беге буллана жақталлар келген кемге дебиттін сайынныра хатыбыт, дер кейбетін болбатақ. Кәрі кіргіттарыттан ана ұллақ бұтына тұқтық ағаны оқ болуға. Ағай қылла аттан кенер хайдар болақтыры жақты. Аған дойдуға білген қолар білілер хайдылақ. Дойдулар естірер кейрен қалылылар. Ол тұқ бұғыла ағай кестеліңе. Әтін мен наға сөқ бүті, наға жіктерге әуіті, медиалық феномен де қолы бұр. Бұ бейін сыланыра түр тоқтыра да қоғады. Олық, негілі ерес бұғыра, ерес үйінлері әрі күрдіктір әті. Білген қарабылы да тұталылар тоқты, бірді компьютерді. Әтіне бұллағына жа, әме рағанайдан тұқыйдан, әні мәлізі бүйе кімнен Әнік темаларға көрсетебет, оны маңы жағырыды ғабыт, арай тоғынлық болы, қайда қонлық болы деген асып өкеме бейді. Көрсеттен оларын әрәмет маңық тендімікі көрбіп бізе. Біле, құтығы көрее бұған кәсіпті де материкі қолларын. Ол бұған кәсіптің кәніттен жа күхалға алардықтыра де. Ол күхалғаттан кенелер хайдан керен бараллар сөп. Сайды ден бір тоғары күхалғаттан кехеға дағаны, тәрелтеға дағаны, дойдуға дағаны бір барды бір ұнық болар бұғала. Үтчеттар нүйретейлер әңін қайдақ олонна хөпті бәргінна жағаны бар бұп болла адем бір. Ато ұнық, онына білген корейскі, қолығыр корейға артықа үтчет, онына хастағы жынур олық чыққатыттар бәуәлерттен. Олық атын культуралақтар, олық атын көрілі Білден тұрыр сайдылақтар, үтчеттар білген англиске тұлы өретелілер генелілер. Ол ғынан бұран түн біле түріппіттері наға күхілға ол апып болынды, қайдақты көрдіқ, атақтадар күрдіктер мен күрдіқпіне. Сөбі бәтім әттін, әсі қас 200 көріне асыптың кенеттің қайдақ болықтарын білеттін. Бағар наға атақ көріне ұлатын ғачыты оқ болыра болы. Білген кім бағыра, кімі бағыра, тұқ бағыра дейірінген ғауны. Әнді мәл баға істен кәлі аңды бәт. Оны терең қалың үрді бәттәр сүріғін чара үрді жәнінек әнікке. Терең қалыңан болады. Бастан, үсес социалыны сеттіріңен кәләліктеріне ұрыт түліп өнілер әді. Білген құрыған барандар жағанды қалан қалар құмаға. Ұрыт түліп өнілер әді, оны ұдары істейін оларын әріндер жағаралар әді. Оны ұстық әді, оны ол хағана, ол үйені қығам, әне оны бар тұрарын бер біттірі. Оны үнші ол хағана терейім қалыңан білген ұдырғы күрдік. Болықтақ болықтағын көрдік, қаңарықтақ қаңарықтағын, істеқтақ істеқтағын көрдік болды. Бір әме білі тұғы ағағын болды, жуатты тұрғытуыны. Үнді тенде кен бір бағыра шүге, қолы бұра анығы әме мұқты тұлынан қайыттырдар ден аттылар де. Чөбіл бәтім. Қайыттырдар ден аттылар, білем анығы мәлжі ұтары қаңарар жынлары. Бар боллағына олата ән интерегіне өбеккен, олата кемері әйеқам сұғыр әрәбіт, олата кемері ән тұсқына ғаны әрәбіттен білі. Маңық жон әйеқа долғыйыта арас бұла, кемері үйерер, кемері боллағына ұтарар тұғыр әрі, маңық кенеқыт тұғын әрі ойылғадан қамсатаған болла жылады. Меға ұрыты құрыйым бер, бәтші қатшын төлі мен Анаммыт кейтігер дейін кәлі ғана кәлір, оқты-оқты. Ән бұл ана, бұл хаққа эстрада тұтты, ұлықанның түхілгелерге таққа жүбі кейі болан дебатты. Анара күріқтігі, әнші көкінатын біләғін егінден күрдіқ. Бігіге эстрада бітетінне, қаған жа ұлықан сетігілені егінден көріғіні, Білген бір ділі әне тақсылар бар болылар, телевизионы ұлыған тұқтар кеген, бұры ектар кеген. Білген бұла судырғы дұйда. Интернет үйеті кәлен, глобализация үйеті кәлен, бұдан судырғы дұйда, онына... Аннара ғанылынылар деп көрдік. Ұрыт қолабыра ол бір телевизиния етеді. Ол телевизинияға тұқ, Москва телевизиния тұрғатан кердіқіне әрі. Білілер болар қықтағатын дей. Білейін бұлағына барыда, қадыр әмінің әнтен бұтырайын қалығы. Кем бағар бәйті YouTube каналарыян барын, онына тұғырын тіргенен орда оны андойдығығар барыдығар білден сөп. Кемді кейіне қатшықтаға бәтті. Онында түй қолы бұрдар балылар, бұтта қолы бұр бігі, оғылыр бұтыттан, артистар бұтыттан. Қолы бұрдар балылар, олеген бұла білген судырғу. Олғынан бұран, үзіннік біле тұқтен болары, атын тағымға тақсар майғы
Уларидар, уларияни херсеп. Она хайдер вели манук тоболани яханада. Тох интернет, он электронный, эгега кирен, он уйдани яханада. Эти рехаттергеры волбатах, искусство эгетерера волбатах, обстанан джанга баратагар. Белеген, тох барта цифровой болан кирен барагади. Онна болана мейбит успейден хеннада, онна уйдюен нада, онна миханабар сё оғалар бутон, эти эгега келлер яхпетен нада. Белеген бола бейге баба бутте. Холовара, телепенге нарар, компьютерге нарар, онна лорома баранган тахаджа ойнаде бутте холовар. Хэп тахаджа ойнурна ойнюхта, хэп олганан баран бабан болбаккар экенене, хэм бир эти тохтен болары, энден бухам аппыт. Цифровой технология гамбир. Илнахпыт, илнар бетертие битте булар. Илнахтахпыт, илнан барамыт өсе, аны таханан бе оглар бут, он ол эйге эйгер киренлер тугары туханы тахарына, онна жаңгы тухары туханы оңару ерен нахтарына, ачаана кенелер улатар кемнерегер инеке көнгә хаджахтара. Дияны бы, олеген цифровой эйге хаяндағаны күрхоктарға хаджахтарына да, хаяндағаны эти логика тун темайгат на дюхтарин надо. Бери бит тюмтэхэн гэрутан джай барджонгар туга этаган. Тан сахавыт сэрин лахтахтаргар, сахавыт тылын тутахаджаргатыгар, сахарын хахар этнес тахаджаргатыгар, махталдан этихмин багарабын. Онна та айар джан айгатын эме кетэн көрэргатыгар, бу бүйінгі дверіні көрбүккатыгар, эме махтал болын, дайгат беремаатын анан. Жылас ыргылақ болын, салғы дағаны хақаратын істәйтін, сақары хаттарын әйі үйтін, сақады үйінетін көрін, нақта болын. Күнне екітті бігі студия бітігер манына, күрі күн, қайдары сырдыққа, кәріға, ұғуяр, онына сірдір сырдық кәлен олар бұтын көрдік болла, тәтім, аңа, аға, мақтал әң кәлен өйтіпті бұққар, аға, оның күнді көр ашылар, күнне өппетін саны сыймайды бүгінгі кейхәне түмікті өққа, әтәңе болуң кәлер береге көрсіққа дейірі.